Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita sekalenda i adep-adepen Tuhan i bas kegiaten PA-nta. Anak gia tetap denga langa kaban si silakoken jumpa secara pedempak ayo. Tapi tek kita lang kurangi kualitas penembahenta man Dibata, bage pe lang kurangi semangatta guna tetap ngerembahken diri ku Dibata, bage pe ketedehen ateta ndatken kebenaren katana. E maka ersikap kita, gelah sibeketi PA-nta, mari sipenangkih pujinta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta, i bas ende-endenta nomor 299, 299, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas kegeluhen kami nari, janah bujur sehken kami man baNdu, sabap labo pernah erleka lias ras perkuah ateNdu icidahken Kam, jujurken Kam man kami. E sebabna i bas paksa kondisi kami khusus genduari enda pe, lit denga kesempaten man kami, ncidahken metedehna ate kami tetap ngerembakken diri ku Kam, mpermuliaken Kam i bas kegeluhen kami, bage pe metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami i bas kegeluhen enda. Paksa enda Bapa e ilakoken kami alu erbahan PA kami. Anem gia tetap denga langa banci kami pulung ras-ras jumpa pedempak ayo raduken teman-teman kami. Tapi tek kal kami Bapa, ersada kap ukur ras pusuh kami permuliaken Kam. Ras ersada kap ukur kami metedeh guna ndatken kebenaren kataNdu. Sabap e Bapa, ipasu-pasu Kam kami bas ngelakoken PA si bagenda rupana, sampat Kam kami lukesanNdu si badia, i bas ngoge bage pe ngaloken renungen kataNdu, seh kami diskusikensa pe. Bapa si ni Surga, pedauh Kam kerina perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, bage pe si ngganggu kami, gelah Kam saja dage ibegi kami ngerana arah bahan PA kami enda. Sebab kami kerina anak-anakNdu Mamre, enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. Reh kami ku adep-adepenNdu, i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Pilipi. Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11. Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11. Enda mari ras-ras kita mperdiateken alu metenget megermet perikop enda, gelah sidatken kebenaren Kata Dibata i bas kita ngogesa ras-ras pe. Pilipi 2 ayat 5 seh 11, bagenda kap isuratken. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Aminna gia tetap lit i bas Ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurNa jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurNa, janah erkemalangen Ia man Dibata seh mateNa pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia. Ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal, gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni ras i teruh doni, erjimpuh nembah man baNa, janah ngakuken maka Jesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemulian Dibata Bapa. Enda me kata ndai. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat, salam sehat man banta kerina, Mamre si kelengi kami bas Kristus Tuhanta. Topikta sekalenda siarapken kita banci jadi kesimpulenta, jadi perenungenta, e me uga min gelah kita Mamre banci ngusih Kristus. Siarapken alu ngenen bahanta enda banci sipahami uga meterukna ukur Tuhanta Jesus Kristus, janah jenari siusih kinimeteruken ukurNa e, siusih Kristus e i bas kegeluhenta. Sangap sikerajangenta sebagai perbapan si itetapken Dibata jadi pemimpin i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah kegeluhen enda. Mamre jine i bas sejarahna enggo menamai persekutuan kategorial tah pe lembaga perbapan i bas GBKP enda, e me alu kata Mamre. Tuhu payo enda ibuat i bas i ja ingan Abraham tading, deman nimai uga Dibata petangkas padanna, ras i ja Dibata erpadan man bana. Adi nai gelari kecing Mamre, nina. Jadi jenari ibuat. Tapi pe i bas kata Mamre enda nari, enggo ka sibuat sada orat nggeluh perbapan GBKP, gelah ndeher-ndeher ku bas kai si gelari kita persekutuan kategorial perbapan ndai e me Mamre, sibuat ka i je Mamre, e me Mamre ermedi ate, Mamre erpemere. Mamre ermedi ate, Mamre erpemere. Kuakap teman senina Mamre si kelengi Tuhan, kai si ibelasken enda enggo me kuakap sidalanken i bas geluhta, perbapan si ermedi ate, perbapan si erpemere. Janah situhuna rikutken bawaanta si itetapken Dibata i bas geluhta pe situhuna kondisi. Ya, labo kita memang membandingkan sada ras debanna, tapi tek kami bahwa secara umum pasti kita beluh ngatakensa, Pustaka Si Badia pe i bas 1 Petrus ngatakensa man perbulangen, maka harus iangkaindu maka gegehen kam asang ndeharandu nina. Ertina, secara fisik pe, anem gia sada dua, ye, la terpersoken di kang pernandenta, ndauh gegehen asa kita bage kin. Tapi secara umum, enggo itetapken Dibata kita secara fisik gegehen. Asa, ya, kaum perempuan pe jadi sada kesangapen man banta. Alu bage, biak ermedi ate, erpemere ndai lebe, secara perenungen ate kami ngatakensa lebe, maka potensi si e enggo ibereken Dibata satu nilai plus bage maksud kami, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Sebagai makhluk ciptaan yang lebih kuat, lebih mampu dari yang lain, berarti potensi untuk menyatakan kai si ibelasken bas Mamre ndai, kini ermediatenna ras uga ia erpemere, enggo cukup luar biasa isikapken Dibata, kuakap. Maka tek kami, tek kita bahwa kita perbapan enggo me situhuna ndalanken enda i bas kegeluhenta. Saja ngenca sekalenda terdauhen si gari-gari, uga kin orat nggeluh ermediate erpemerenda bagi si niarapken Dibata i bas kegeluhenta. E maka, dua kata kal nge ngenca sekali enda kata kunci, e me ngusih Kristus. Ngusih Kristus dua kata kenca enda. Tapi kai nge enda si man usihen bas ia? Sentabi tah perlu diskusi adi isingetken kami statement si belasken kami berikut enda bahwa, ya, kuakap dalam arti secara letterlet, secara komplit, sempurna, tah asa ndigan pe labo terusih kita Kristus, bage kin, tah asa ndigan pe labo terusih Kristus kita. E maka, Rasul Paulus i jenda mereken kata pengantar yang cukup luar biasa man banta, gelah ula kita terjebak ku bas rasa frustasi dan rasa ketidakmampuan, keputusasaan adi isuruh kita ngusih Kristus. Iya, sebab bagi singetken kami ndai, tah labo ndigan pe banci si usih Kristus secara sempurna dalam erti kuasana, ia uga ia ngajar, uga ia si debanna kerinana, tentu labo bage kin. E maka, ngusih Kristus enda, Paulus secara lengkap i bas ayat 5, e kuakap si perlu sigarisbawahi gelah sekali nari banci enda jadi perenungen yang boleh kita nikmati dan boleh kita hidupi. Langa adi ngusih Kristus ningen saja, mungkin, iya, ise ngasup, ninta enggo dung, kira-kira mamre si kelengi Tuhan. Tapi ya, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Perukuren. Perukuren Kristus min lit i bas kita. Engkai maka perukuren Kristus man usihen, langa adi perbahanenna, ia jadiken lima kibul roti, dua lambar ikan, guna 5.000 kalak, sisa ka man 12 sumpit. Tah labo, bage kin enda. Usih Kristus, mana pegeluhna nai Lasarus ngempat wari kuburken. Saya pikir bukan itu, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Usih Tuhan Yesus, me ku kayu persilang ia ipakuken i jah, seh mutus kesahna, dage ikutken. Bukan secara letterlet, angin gia harus kang kita muat bagin i bas kiniseran si bagi nanami Kristus untuk boleh memahami betapa luar biasanya kasih Allah dalam Kristus itu man banta. Maka, ya, renanken kita erkiniteken jumpa ka kiniseran, ya, wajar-wajar saja, tapi labo kuakap nari kita isuruh ka bagi Kristus ipakuken ku kayu persilang, labo e si man usihen e bage kin. Jadi kai dage, sekali nari kata kunci bereken Paulus e me, si man usihen e adalah perukuren Kristus. Perukuren Kristus e lit min i bas kam. Uga kin perukuren e ndatkensa, nats enda secara luar biasa banci si gargari, uga kita nangkapsa, uga perukuren Kristus ndai guna si usih i bas kegeluhen enda. Sada, bas ia lit biak Dibata erkuasa dingen ermulia, bali ras Dibata. Ia Dibata. Adi ngerana soal status kemahakuasaan, Dia Tuhan yang berkuasa, Dia Allah yang berkuasa, Ia si mada kerina si nasa lit, mahaga, ya, maha tinggi, maha mulia. Tuhanta Jesus ndai, bage kin. Bas ia lit biak Dibata, erkuasa, ermulia, bali ras Dibata, tapi la ipertahankenna. Alu bage, enda lebe sada maka kepeken perukuren Kristus itu adalah tidak mengutamakan status, nama, atau posisi, gelar, pangkat. Bukan itu yang utama, bage kin. Lebe sada sidatken ndai, bage kin. Jadi, langsung-langsung saja banci si refleksiken ku bas dirinta, maka sebagai perbapan, iya, jabatan bapa e pe ngokap mantap lebe, bage kin enda. Pemimpin dingen e, enggo ka luar biasa lebe mage kin. Saja, mela ka bo kinibapanta ndai si pertahanken, janah si erbahansa kita gengsi melakukan perbuatan-perbuatan yang, ya, sikatakenlah, la siakap e dahin perbapan dalam erti status jabatan ndai. Contoh sederhana saja misalnya tah, napui, mela siakap dahin perbapan bagi tradisi si warisi kita, mage kin enda. Tapi i jenda maka adi perukuren Kristus ndai, bukan statusnya sebagai Allah itu, seh maka la ia nggit nusur, lalu melakukan perbuatan yang luar biasa, yang oratna la si harusna ilakoken Dibata dalam kemahakuasaanna. Merupa jadi manusia kari si banci si petangkas tole nari senina Mamre si ikelengi Tuhan. Bage kira-kira. Jadi, lang napui ndai kai kin masalah. Tapi bage ka tradisi si warisi kita i bas orang tuanta nari si erdakan dahin pernanden, napui ngepel dahin pernanden. Ya, labo dalih, mage kin labo dalih. Tapi gelah ola min status kinibapan ndai, kini kita kinibapan pe mage kin enda. Semanca Tuhanta Jesus kini Dibatan pe mage kin. E pe la pertahanna, kita kinibapan denga bage lah. Jadi ola e si erbansa menghalangi kita melakukan suatu perbuatan yang menyatakan kerendahan hati dan adi ulihna kari, kuga kinimuturuken ukur ndai erbuahken keterkelinen man kalak si deban. Adi kedini kal labo ka dahinta, tentu dahin Dibata i bas Kristus Tuhanta enggo dung pe ikelinina mage kin. Tapi umputen uga Dibata i bas Kristus engkelini ndai, kita engkelengi e pe, ya, labo soal kegeluhen, me e kalah karyanta dengan tanpa terlalu mempertahankan status atau jabatan atau posisi ndai, strata si menjadi milikta, katakanlah ndai, bapa ndai, si erbansa enggo pe sibuk kal pernandenta i rumah misalna, mebanci kang si sampati sitik gelah ola latihsa akapna, ya, desken uga Kristus ndehken penampat man jelma si nterem alu kinimuturuken. E lebe sada senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka berikutna, arah ukurna jine itadingkenna kerina si lit bas ia, jadi seri ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Arah ukurna jine itadingkenna kerina si lit bas ia, itu adalah memang inisiatif Allah. Inisiatifnya untuk menyelamatkan dunia ini, turun ke bumi, mengambil rupa sebagai manusia untuk menyelamatkan. Sekali nari bagi si ngira tentu perbuatanna e labo terusik. Tapi perukuren e alu ukurna jine. Secara sederhana ate kami nggambarkensa bagenda bage kin. Labo kurang kuakap perbapan genduari, lanai lang-lang ulina secara perbahanen bage lah. Tapi perlu isiksiki, kai si dimotivasi, kai si mendasari ia ngelakoken si e. Engkai maka bage dingen, kam, banci ka enda silakoken nengken siakap i suatu tuntutan, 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 ia bage orat nggeluh. Tuntutan kegeluhen sosial bas geluh manusia enda, atau malah tuntutan bage kin orat nggeluh si harus la banci lang, desken paksaan silakoken dari apa bage kin? Atau perayaken ka, perayaken ka. Gelah kataken kalak ertanggung jawab, gelah kataken kalak mehuli, gelah kataken kalak bagi bapa si anuah min umpamana. E pe perlu ka si buat i jenda, enda ilustrasi sederhana kam megati nge enda, guyon-guyon nge enda, tapi guyon-guyon pe banci kang jadi perenungen kuakap Mamre si kelengi Tuhan di zaman Covid enda genduari lanai kita erkerja-kerja pe, ape ka zaman genduari catering kang enda mangin, tapi sope denga semal jelma catering-catering, nah, anak beru nge erkuskas mage kin enda. Anak beru nge kuskas, adi lit kenca kalimbubu, banci erdahin, lit kerja dahin-dahinna, tah pempoken, tah mengket rumah, tah kai kerjana, enggo anak beru kuskas make kin enda. Je pe banci ka nge, dengan tulus kal banci silakoken tugas tanggung jawabta ngelakokensa perbahanenta ndai guna ndungi dahin si arus dahiken, bage kin. Tapi tentuna, la ka mus tutup matanta, kadang-kadang ntah guyon-guyon ka gia, ntah misalna, ntah fenomena sepintas saja kang si muncul misalna kan, maun-maun kan ka persotinga reh ka ia empak dapur ka, sanga soting e kang mis ka sitangkap ka sendok gulena ndai, lang ndube nari, labo lit si dadap gulen umpamana, tapi gelah idah ka bas video ah pagi, si kita ka si nggule, lang, labo di tapi si nggule umpamana lit kang deh si membidangi sepi umpama bage kin. Jika simpetken gestungi api ras debanna kerinana, sederhana saja nge. Ertina kita ngenen bahwa Kristus i bas perukurenna ndai iterusi ndai enggo si pemena enggo, si peduaken enda, tak ada unsur paksaan. Tak ada motivasi-motivasi yang lain demi dirina sendiri. Tapi justru si tangkas i jenda adalah arah ukurna jine, arah ukurna jine. Jadi, betapa luar biasa pelong dia dan tanpa terbeban melakukan perbuatan yang luar biasa dahsyat. Nadinen beratna bage kin, seh kari mate kayu persilang, melabo ntabeh e bage kin enda, melabo sikap e bage kin, icurnaken ras debanna kerina seh mate kayu persilang, labo nandanken dosana bage kin. Tapi itu semua dilakukan tanpa embel-embel, tanpa embel-embel, tapi arah ukurna jine. E maka, labo pernah jadi ido-ido ngelakoken perbahanen-perbahanen adi beranjak dari kinimeturuken ukur. Beranjak dari kinimeturuken ukur, la pernah kita mengido. Ose ka merda pemerengku, ninta misalna bage kin. Aku merda si ka baginku, dan seterusnya ka, tah kai-kai dahin-dahin misalna ikut kita muat bagin je, sisingetken rusur. Jadi, ya, perlu diperenungkan lagi, si introspeksi ka, gelah sebenar-benarnya kai si lakoken kita adalah ngusih perukuren Kristus Jesus ndai, bage kin. Jadi, betapa lega, pelong, tanpa terbeban dia, terlihat atau tidak terlihat, tapi justru yang penting dia konsekuensi si perbahanen e kari sidah. Bage kin, em si lakoken Tuhanta Jesus Kristus, sidahken perukurenna ndai. Sekali nari perbahanen e mungkin labo terus ikisa, tapi perukuren e kuakap banci je siadopsi bas kegeluhenta seh maka bage ka di wujudnya mungkin tidak akan pernah bisa menyamai 100% bage kin. Arah ukurna jine itadingkenna kerina si lit bas ia, janah seri ia ras manusia nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Ini ungkapan kerendahan hati tadi sampai dia mengambil rupa manusia itu bukan sesuatu yang sederhana, bage kin. Dibata i bas kemuliaannya yang maha tinggi, bage kira-kira, senina Mamre si kelengi. Muat rupa jadi manusia. Yang artinya adalah, kuga gelarna, lanai ka kita rayo pe banna nia ungkapen ka rusur e bage kin. Ungkapen-ungkapen ketika kita dikecewakan karena merasa dilecehkan, merasa tidak dihargai, merasa lanai ka kita rayo pe banna, ninna bage kin. Tapi ternyata Yesus tidak memperhitungkan itu, ncidahken kinimeturuken ukurna ngelakoken perbahanen ndai, seh pas adi banci sipake istilah e, lanai ia rayo. Dalam erti kinidibatanna, bage kin, lanai ia rayo. Sebab buatna ayo manusia yang justru tidak seperti kemuliaan Kristus, bage kin. Jadi, enda dage kinimeturuken ukur ndai, engkai maka bage, ya, sekali nari kesangapen kang kuakap kita perbapan enda, ndatken kehamaten kai bas kegeluhen enda, Kin situhuna bapandu ningen rusur e. Ia pemimpinta, ia kap kepala rumah tangga. Ia mehamatlah ningen rusur e kam ia. Memang orat nggeluh ka kin bage, tapi labo ko ka idonta kal e. Tapi apalagi si erbansa bahwa naik apa kita magikin, siakap ora mukakta semaka banci tercoreng siakap ketika harus melakukan sesuatu yang siakap e bukan layak yang dilakukan oleh seorang yang dimuliakan. Kuakap kalimat si banci jadi perenungenta senina Mamre si kelengi Tuhan. Meteruk ukurna, janah erkemalangen ia man Dibata, seh matena pe e me mate kayu persilang. Ya, jenda igambarken ketritunggalan Allah enda. Tapi bage me Tuhan Yesus ndai cidah perukuren e, maka si ilakoken e adalah igelari dalam koridor erkemalangen man Bapa. Ertina njaga kehamaten kemulian Bapa, ngelakoken kai si patut ilakokenNa alu ukurna jine ndai, senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, itulah yang mengatur dia. Itulah yang mengatur dia. Kuakap catatenta si cukup luar biasa i bas bahan PA-nta sekalenda kuga kita ngusih Kristus. Tentu labo ngusih perbahanna secara letterlet, ndigan pe labo terus kita. Tapi perukuren i bas kiniuturken ukur ndai, banci silakoken e, si erbahansa kita pe la terbeban melakukan perbuatan-perbuatan, perilaku yang menyatakan kasih i bas kegeluhenta enda, la sinen, ini layak atau tidak layak yang dilakukan oleh seorang seperti aku ini, jabatannya, kira-kira. Tapi alu pusuh si dem, keleng ate, i bas kiniuturken ukur, apapun itu kalau demi kebaikan, demi kebaikan kita lakukan, age kira-kira ncidahken. Jenari me kita banci ngelakoken secara konsisten kai si jadi motonta Mamre ndai, Mamre si ermediate, Mamre si erpemere. Yang artinya adalah perhatiannya itu sudah tidak terarah kepada dirinya lagi. Kristus bage, bicara terarah kepada dirinya, tentu i surga ia lalap, ngkunduli kursi kemulianna, ras njaga kemulianna, ula tercurna sitik pe, begitu kira-kira, gitu kan. Tapi justru ermediate ndai, justru yang dilakukan i bas kiniuturken ukur ndai, keluar dari dirinya, bukan kempak dirina arahna. Jadi, e kin kap kiniulinta nggeluh i bas kegeluhenta sebagai kalak si tek, terlebih kita Mamre si kelengi Tuhan. Engkai maka bage, Mamre si kelengi Tuhan, bukankah panggilan Tuhan itu menetapkan kita menjadi berkat? E maka labo kita ndarami pasu-pasu. Kita enggo sendatken pasu-pasu bagi ndai perenungen i depan isingeten kami. Potensi untuk menjadi alat Allah menyatakan kini ermediaten ras erpemere ndai enggo isikapken Dibata. E maka maba pasu-pasu e me. Katawari e, i bas kiniterken ukur. Seh maka hal itu menjadi hakikat hidup sebagai orang yang rendah hati. Senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, catatenta sekalenda gelah Mamre ermediate, erpemere ndai, erpemere, pemere pe dalam erti, ya, banyak kali yang perlu, yang kita, banyak hal yang bisa kita berikan. Bahkan perhatian, bahkan apa saja boleh, ya, kita produksi dari dirinta e ndai, tanda kita pemere. Mulai dari perhatianta ka pe, ermediate pe ka pemere kang, memberikan perhatian. Nandangi anak jabunta, jenari mereken kai gegeh adi ibereken Dibata, ras erbage-bage kiniulin Dibata bas dirinta banci silakoken. Jadi, e kepe silakoken enda lanai kita ertaktak, tapi ternyata di catatenta ndai, Dibata Bapa si ertaktak, labo e mendaramenta, kuakap Mamre si kelengi Tuhan, labo e menayakenta, enggo sikap man Dibata. Tapi kita ngatakensa bahwa tanpa kita memperhitungkan apa yang kita perbuat itu, Allah senantiasa berkarya seturut apa yang rasanya pas baginta. La persoalenta pe, tapi si pasti banci ka nge enda sinen enda jadi uga ulihna. Kristus ndai i bas kinimuturuken ukurna la ia mpertahanken dirina, tapi nggit ngalako i bas erkemalangen man Dibata, seh muat rupa jadi manusia, seh mate kayu persilang. Terakhir, erkiteken si ipehaga Dibata kal ia, ibereken Dibata man bana kuasa si meganjangna kal. Gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni, ras i teruh doni erjimpuh nembah man bana. E perulihenna. Jadi, ertina, la pe e motivasi Dibata enggo banci nikapkenca jadi sikerajangenta Mamre si kelengi Tuhan. E maka buang embel-embel ncidahken fungsinta nggeluh sebagai anak Dibata, terlebih pemimpin, sebagai orang yang lebih kuat dari ciptaan lainnya, alu ndalanken biakta ermediate, erpemere ndai, Mamre si kelengi Tuhan e, si cidahken i bas kegeluhenta enda alu bage teridah uga Dibata erdahin arah kegeluhenta enda. Dibata nikapken kemulian man anak-anakNa si mpermuliaken Ia. Anem gia sekali nari tetap e la jadi perayakenta, sebab sekalenda kita ibabai guna ngusih Kristus i bas perukuren-perukuren Kristus Jesus. Mage kin enda, ya, identiknya sama saja dengan situhuna bere maka Kesah Si Badia si ngkuasai kita bage kang maka terisi kita perukuren Kristus ndai, sehingga buahna e me i bas kegeluhenta enda kerina, i bas begide Dibata tetap si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si pingetken man kami, maka sebagai perbapan orat geluh si arus igeluhken kami, e me ngusih Kristus i bas perukurenNa. Meteruk ukur la mpertahanken status, jabaten, kemulian si jadi sikerajangenNa demi ncidahken keleng ate si ngkelini. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kentisikel si tulihken si jadi topik diskusinta, gelah banci lebih tegas kita garisken apa yang menjadi perenungan kita melalui bahan PA enda mege kin. Nomor sada, uga nge pengangkanta kerna kinituruken ukur si cidahken Tuhan Yesus. Banci kuakap si diskusiken melalui grup WA-nta saja di arah nats ndai, kinituruken ukur si cidahken Tuhan Yesus, piga-piga poin ndai dah mege kin tidak mempertahankan kinidibatanNa mulia, tapi muat rupa jadi manusia, ya, labo gua gelarna, ndi istilahta, lanai kita rayo pe nina, desken lanai rayo je, Dibata muat rupa manusia guna ngkelini jelma si nterem, ras labo lit kai pe perayaken si deban, seakatan menyatakan kasih yang hakiki yang menyelamatkan ndai. Kuakap si perlu si datken enda, tapi banci kuakap si kembangken bas diskusinta, kai-kai deba si ikuken pengangkanta ncidahken perukuren kinituruken ukur Tuhanta Jesus. Si peduaken, ai nge si banci silakoken sebagai wujud nyata kita ngusih karakter tujuan Tuhan Yesus. Kai nge si banci silakoken sebagai wujud nyata kita ngusih karakter Tuhan Yesus, e me meteruk ukur. Umpamana bas organisasi Mamre. Nina mege kin, kuakap banci sidiskusiken senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi paling tidak si sederhanana kal mege kin, i bas organisasi, e pe, kita memfungsikan diri bagaimana berguna nandangi dahin e sine tanpa berharap ndatken apa-apa dalam erti, ya, pujian atau jabaten kepengurusan ras si deban, itu aku labo jadi perayaken. Tetapi antara lain mege kin. Jadi, tidak untuk mendapatkan sesuatu, tapi bas organisasi Mamre, uga kita muat bagin, ndalanken pelayanan si harus silakoken, ncidahken keleng ate Kristus. Tanpa memperhitungkan uga kari kalak idah seumpama, gelah idah kalak ras si deban nai pe kuakap abang, atau, ya, gelah jadi pengurus, jile ka nge di merak kalah jadi pengurus pe mejile. Tapi dia jadi perayaken tentuna perlu ka si renungken ulang lagi kin. I bas jabu, tenda mungkin. I bas jabu. Kai banci wujud nyata silakoken? Adi ndai secara sederhana si ingetken kami, Si paling sederhana kal e, tangkap sapu-sapu, pengepel. Ula ka kitik siakap man banta misalna, umpamana, kuakap nge kita. Tapi enda perbuatan kecil nge kuakap, tapi dimulai dari perukuren ndai, si ternyata bahwa, iya, adi secara pasif, tidak mudah tersinggung pe, mejile ka nge, ka pe mage kin, tidak mudah tersinggung dengan ketika terusik siakap statusta sebagai pemimpin keluarga. Seh maka alu bage banci silakoken dengan pelong, ya, kai kin, sedahin-dahin, sesederhana mungkin pe, si la semal sidahiken sebagai bapa, banci silakoken alu dem kinimaken ukur. I bas jabu, tengah-tengah masyarakat, pe akap kami bage ka nge mage kin, adi genduari enda, nina, nterem jelma mehuli mage kin, nterem jelma mediate, ermediate, malah erpemere nina. Tapi dalam rangka, ya, pilkada serentak, misalna mage kin, ada bo dalih, adi bagelah kari keterusen, tapi ngadi kari, ngadi ka, berarti bukan itu yang menyatakan buah kasih sebagai yang bersumber dari kerendahan hati mage kin. Tapi bagi ndai pake kami secara sederhana, idah, isoting atau tidak disoting, ku dapur, uga maka selesai dahin e, sidahiken dahin bage pe tengah-tengah kutanta, i tengah-tengah masyarakat, bukan untuk mendapatkan nama atau si deban kerina mage kin. Kuakap, secara sederhana enda, banci kuakap sidiskusiken arah grupta lebih, banci kita ipebayak alu masukan-masukan bas teman-temanta ndai bas diskusinta, Dibata si masu-masu kita. Mari sikap kita guna ngendesken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta i bas kitab ende-enden nari, ende-enden nomor 276, 276 siendeken ayat 1 ras ayat 4 siendeken, ras ayat 4. Mari ras kita toto, toto kita. Bujur Bapa, erdandanken kinimeturuken ukur si lit bas Tuhan kami, Jesus Kristus. Kami enggo terkelin. Janah i bas keterkelinen e ka me kami ndalani kegeluhen i bas doni tinipandu enda. Janah i bas kinimeturuken ukur ngasup kami nggejapken belinna perkuah atendu, belinna ras simparna pasu-pasundu, si banca metedeh ate kami katawari paksa pe ngataken bujur man bandu, Bapa. Bujur pe bas kesempaten man kami guna nehken persembahen, guna mpermuliaken Kam, ras guna kiniulin perdalanen gerejandu, i bas persadan kesaksian pelayanan terkhusus bas Mamre pe. Jenari endesken kami diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina si banci lakoken kami bas keleng atendu. Gelah i bas kinimeturuken ukur dingen rekam malangen man bandu, ilakoken kami e Bapa, semaka katari paksa pe meriah ras malem ate kami ndahikensa, ras ternanami kami belingna pasu-pasundu. Bapa, terpuji Kam arah kegeluhen kami. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam, gelah KesahNdu si Badia si ngkuasai kami rusur. Raduken Mamre, perbapan-perbapan kalak si tek bas doni enda, gelah ngasup ngusih perukuren Kristus Jesus. Alu kinituruken ukur, la mpertahanken gelar ras si debanna kerina demi cidahken keleng ate, guna kiniulin kegeluhen si lit i sekelewet kami pe. Bapa, pasu-pasu Kam pe kami ndalanken si bage rupana. Jenari toto kami ku Kam, kerna perdalanen gerejaNdu i bas paksa genduari enda. Pasu-pasu Kam pelayanen-pelayanen si banci ilakoken kemahen-kemahenNdu pe, anem gia terbatas kal si banci ilakoken, tapi bas pasu-pasuNdu tentu la ngkurangi. Kuga anak-anakNdu kerina nggejapken pelayanen i rulu Kam nari, Bapa si ni Surga. Janah umputen si e tentu la terlingen mataNdu natap khusus kami, metedehna ate kami kepulihen keadaan. Gelah PA Mamre pe banci lakoken kami jumpa pedempak ayo, bage pe kebaktin-kebaktin si deban, bage pe banci ngenanami kebersamaan-kebersamaan permuliaken Kam, Bapa. Tapi bas paksa enda Tuhan, ku Kam kami erpingko-pingko kerna si e. Tentu tersangkut paut ku bas pergumulen kami virus COVID-19 enda. Toto kami gelah vaksin si teruji banci pedas ibagiken man jelma si nterem alu bage nangtang kai si nari, banci lakoken kami kai si jadi ketehen ate kami bas paksa enda, Bapa. Jenari nimai si e pe, tentu la banci lang kami tutus disiplin dalanken protokol kesehatan, gelah terputus rantai penularan e. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu kerina si lakoken kami e. Totoken kami pemerintah kami pe, gelah banci ndatken i bas kepentaren, banci rusur ibuatna kebijaken-kebijaken si tetap banci terjaga kegeluhen kami sebagai rakyat negari tercinta Republik Indonesia enda. Ku atendu Bapa, jadi pe kami rakyat mendukung kebijaken guna kiniulin bangsa enda pe. Bapa si ni Surga, tentu inget kami teman-teman kami kerinana i bas kerina kondisina. Terlebih, jujurken Kam kesehatan, si lit bas pemulihen kesehatan Kam pepalemsa, jenari Bapa, totoken kami pe kalak si melayani, si hubungen ras pergumulen kami paksa genduari enda, orang-orang medis, gugus depan, bage pe kerina kalak si muat bagian termasuk kami, Bapa, ipasu-pasu Kam. Pedauh Kam kerina kuasa pinakit i bas kami nari. Si pinakiten ipepalemken Kam pe, janah lit si kelungunen itadingken anak jabu dalam kondisi si bage rupana pe, pegegeh ia pulih Kam. Umputen kerina kegiatan kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda dage toto rikut persembahen kami. Endesken kami i bas kinimuturuken ukur kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si dat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatanta berikutnya. Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Bujur.